Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi hás gorí de asé RSO hoódde dha ibáttun, de asé mani dhoóñre bála gorí dóijje. Hati maicór dhoóñre dóijje fán, mutani aiyé fán dhoóñre dóijje. Kiyólla dóijje dé? Islami mazádde ARA ARSA loi ettefak óiye dé fúniyóre, itaráttun ága mutá uddá thaith ói giyé dé héndilla dhoóñre dóijje ARSA walattún. Itará ARSA wala nize bade honó uggúa dhaái loi ettefak óibolla nosá. Itará saádde ki, oinno honó uggúa fathi notákok, taráre mithái félaiyum, ódode añára age banaílam dé RSO, RSO, RSO tákiyum dé. Nam yián besi besi hóiyat bor. Nam yiánor uore tákiyum dé, ham nogoijjúm. Itarár maincé óilde endilla. Ar ze honó uggúa dhaáiye ARSA loi ettefak óiye bóle fúnile, ó mare, añárár ducmon loi kén uite ettefak óiye dustidari goijjé. Héen hoói bebbicár ói zagói taráttun. Añti gíla mosori uçé. Uggúa dhaáiye kiyólla ARSA loi de asé ettefak óiye fúinne héen hoódde óile, ARSA hoóde íba tarálla ducmon. Zodi ducmon nobuzí ar bái buzito bóli, tarálla ekkán bicí faida accíl. Itará nizor koum, nizor zati, nizor koumolla ham gorídde ARSA héndilla báiyaindóre ducmoni goríbolla eke eke hóbbar Zero Point-ottu lóti cúru gorí Kuar Bilot foijjonto boóut bar ducmoni goijjé dé asé dé, e ducmoni íin gorí aré ARSA-re mithái no fare. Taráttu maincé dé ki céc foijjonto ARSA-re mitháibolla. Kintu tará dinottú dine dekér dé ARSA-r tagot, cókti bicí bari zargói dé yiáno dekér. Honikka modot nogoillé Allar modot loi aré de asé ARSA bicí bicí zete bótte torki ór. Aró fúner dé ki Nobi Huson guruf adde ar IM Islami mas tarár loi aré ARSA loi ettefak óiye bóli fúni, uitaráttu fet fáçi zargói ARSA walattún. Eddhákuttún de asé mani taráttu kafí dhoóñre dóijje. Ze gurufore añára mitháibolla saílam, ARSA-re mitháibolla saílam, nofarí. Tarár tagot bicí dé étolla mithái nofarí. Yián ARSA wala ókkole buzédde. Tóile híbar loi nofarír baade e Nobi Husonor fisali fori accíl bosór dui bosór. Ela Nobi Husonor fathi loi keéngori mitháiyum. Héngori eke eke dui motto Nobi Husonor zibá fathi asé, ibáre mitháibolla saiyé. Tók luksan túra óileyo Nobi Huson fathittún, kintu honó mithí giyói dé no. Nobi Huson zinda asé héen goilé 1000 motto fathi loi mojjut goríbou. Nobi Husonottú héddur karwai asé dé. Nobi Husone mal samana hottú kine dé, keéngori góla dé, keéngori sóole dé, rasta íbattú, íba ítattu asé, Nobi Husonottú asé. Nobi Huson zodi mori giyói dé óile, Nobi Husonor fathir acá ar nogoillé faribá dé. Nobi Huson zodi ziañta asé óile, ze honó uggúa átiyaror gurufór de asé, zibá niki jeneral asé, híbaye hámaka bicí kaida kanun buzé, nizor rasta ókkol hon rasta loi añára torki óiyum dé, hon hammán gorí age boçíyum dé, híin fottí uggúa fathir de asé, zibá niki jeneral asé, híbaye bicí bála gorí tojruba ókkol buzé. Aijja honó aññí Nobi Husonor bicí tarif gorídde endilla no, Nobi Huson bicí gom buli hoói tarif gorídde no. Nobi Husone zehón Nobi Husone fathi uggúa banai faijjé, namó di faijjé ARA buli hoói, hámaka íbaye dur sóoli faribóu dé tolla, híbattú yián hímmot asé dé tolla goijjé dé. Tók, lekin ehónor thaimor modde Nobi Huson taráttu buzónot aiccé buli aññí acá gorír. Fathi gura ói tákedde óile, ekkini gorí bola asé dé, íbaye aññí ibár modde laha mare gái. Te endilla sár mettún laha mari nofaríbolla honó ducmone añára dhoóñr guar modde miyái zaiyum boi. Héen hoódde óile Nobi Huson tará. Nobi Husonor ARA adde Islami mas, e duwá guruf. Itará zodi uán buzí faijjé dé óile, añárar fathir modde bol hom, ekká gura mikká ma, ar ekkána gorí cókti asé dé endilla uggúa dhaáiye aiyáre añárar héçe laha marer gái dé óile, añára endilla gura ói notáiggum. Yattún ar sobse dhoóñr uggúa asé dé íbar modde añára goli zaiyum boi. Yián maincé óilde, yián hotá óil mesal óilde, añára de asé ARSA modde goli zaigói, yáto miyái zaigói. Ettefak ói fúañti miliyaré ham goijjúm, honó ducmone añáráre barbar, barbar laha mari nofaribóu. Yián zodi Nobi Huson tará buzédde óile, yiánor modde de asé Nobi Huson tarálla kafí faida asé. Sár mettú endilla luksan hoódin noóibou. Zodi na, ARSA loi nomiyaiyum, honikka loi nomiyaiyum, añárar fathi loi añára age zeéngori boi accílam, endilla gorí boi táiggum dé héen hoódde óile, e RSO ye hámaka Nobi Huson taráre barbar, barbar laha ókkol mari saibóu. Ducmoni gorát táibo, mithá félaibolla céc foijjonto kucícot táibo. Tóile Nobi Husen tarattún ebbar, duibar, héndilla ARSA-r torfóttu laha ókkol háiyore, zulúm ókkol háiyore, luksán ókkol óiyore, toóu buzí nuaiyóre goilé Nobi Husen tara yó tái nofaríbou. Aijjó thaim asé dekí, ARA Nobi Husen gurúp, Islami Mas, itará zudi ARSA-r fúañti ettefak ói ar zudi ham ekkán goríbolla saádde óile beggúne, añára Ruáingga, fura Ruáingga koum fúdda kúci óiyum. Añára zedún Ruáingga zati dec bidecé así, Bangladecót así, decór bútore así, zehóno decór kuna kuna así, beggúne kúci óiyum. Añára saáidde ki tinnúa gurúp, sairgúa gurúp, beggúne ettefak ói fúañti Mok Bormar mukabela gorók. Zeén niki añára Ruáingga koumor hók azadi añára faiban, ar loráir mazé añára ziti faribán. Yá zudi añára zehón uggúa loráir mazé ziti nofarí goilé, añárálla córomor, añára dhoóñr dhoóñr córom ókkol fair. Óto dóro, goto hoeddin age Nobi Husenor farthi zibá asé, íbattú boóut manúic mara háiye, ar kessú manúic duk faiyé, gáil óiye, ar kessú manúic Bangladecór ekúle faraiyar de asé, Bangladecór fulicor átor mazé gereftar óiye. Toi iín fúdun de asé duniyaiye toóñca deikké fanoiye, toóñca daháiye fanoiye. Tóile baár surot añára córmida óiye añárar koum. Kiyólla añárar koumoré zefate mariyóre hál zappurá fai fare goilé, ar Bangladecór goórmene kuñir baindé fán gorí dóri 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 sañsa goilé, iín añáráttu de asé córme meçisil góli nofarí de endilla udin córom añára fai. Kessú báiyaindór zoriya. Endilla córom ókkol nofaibólla, endilla golloti ókkol nogoríbolla. Toi de asé beggúnottún buzá foribó de ki, átiyaror farthi banoonnán honó eddúr tokolif noó. Banaiyóre sóolonnán, sóoli faronnán tokolif bec. Óto Nobi Husenor farthiré ARSA ye barbar, barbar dhákka ókkol mare de iínor mazé. Dóro zappurair Bangladecór zu zagói foré, tar kessú sórul saman ókkol luksán ói zagói, manúic luksán ói zagói, manúic dukkót foré. Toi endilla gorí gorí koumor fuainnínoré luksanit félailé noóibo toó. Ettefak óiyaré mojbutir sáte zehóno zalem ducmone kessú gorí nofaríle héndilla gorí taagot bana foribó, beggún mili ekkánot óiyaré. Gura gura gorí farthi banadde óile, híyot boói tákde óile, 1 gónthar geranthi nái, honíkka tába mari farthi íba ekkuar kiliyar gorí di félaibo. Étolla bóli híin nogoijjó sármattún. Islami Mas adde ARA Nobi Husen farthi itaráre fura koume buzábolla kucíc goró, ze honó surote ARSA-r báiyain loi ettefak gorí diyaré milai di fúañti ham gorí faribólla. Yían goríbolla kucíc goró. Ar ARSA hoóde íbaré onorá dawot dilé dawot kobul nogoríbo. Ibá héndilla gurúp noó, ibá goddari gurúp. ARSA gurúp hoóde ibá honíkkor dawotoré kobul nogoré, honíkkor hotáre nofúne. Tóile íba híkka tók, íba híkka fori tákok, ARSA dhá íba dá asé híkka modé hobosót táibar íbaré onorá soó. Ítarar hotá uddá ar nohoiyó. Ítara zudi koumor fúañti miliyaré zudi ham goríbolla, koumor ham goríbolla nosaádde óile, taráre híkka félai rakó. One taráre tará buzí aibó ek thaimot. Taráre tará eén thaim aibó de ki, Ruáingar uggúa dudór fuaré uddá baf dhaka foribó, taráttu dudór fuaré uddá baf matárottú nesíl óile baf dhaka foribó. Zedún hosúl goijjé híinor maf saá foribó. Zedún golti goijjé híinor sázaye taráttu faa foribó. Zodi tará koumor hotá nofúni goddari gorí endilla gorí fissá dhúli táiggé, fori táiggé eñgodde óile, fóñçe fóñçe aró koumor ducmoni gorédde óile, hámaka tarálla uggúa thaim aibó. Dasa, aññí ziyán dase lastottu hotá hoiyúm, hotá yían bicí añárar koumolla zoruri faida óibo de endilla ekkán hotá. Ziyán dase mani, Arkanor mosala loi yar dase hoó zaibo. Arkanor zobinor modé bicí mehénnot, jantur mehénnot gorí aiyédde íba Arkan Rohingya Salvation Army. Bicí zalem ókkole, ducmon ókkole mitháibolla taráre kucíc goijjé, lekin kamiyab noó. Kiyólla buli noó de? Kiyólla buli noó de? Onorá buzíto sailé lot faiba. Arkan Rohingya Salvation Army bononor wajá óilde Rohingya koume zulúm hádde héntu basai loibar ekkán rasta deháiye de jonab Abu Ammar Jununi. Tóile íbar lockor zedún asé Arkanor zobinot e foijjonto bagór dóilla hímmot loi jantur mehénnot gorí zar. Alhamdulillah, Allah taráre aró toufik douk. Allaye taráre dase jan mal beggúnor héfazot rakók. Allaye kaferor mukabelar mazé zitaiyaré taráre sóhi salamote rakók. Tarár mehénnot adde kucíc, tarár usílar zoriya banaiyaré Rohingya koumor hók adde azadi faibolla Allah toufik douk. Te yar baade añí hoito saidde mor báiyain, e Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde beci tokolif. Ókkol de asé zalemor torfóttu fonor baade yó e tonzim ibáre tibaiyaré raikké, báñgito no de. Kessú asé, kessú asé nizor koumor ducmon, hítarar fisali laiggíl. Kessú asé de añárar furana bafdadar dinna ducmon Mog Borma. Tarár loi aró kucíc goijjíl, taráre Arkanor zobinottún háṭaibolla, loraibólla, lekin zera borabor lorai no fare. Alhamdulillah, Allah pakor rahámot Arkanor zobinot tarár uore nazil óiye, Allaye taráre hefazot goijjé. Te Allar cúkuriya no foraiyum, ar ze báiyainde Arkanor zobinor modde mehénnot, zedún mehénnot kurbani der, honódin no foraiyum. Te ar de asé arekkán kúcir hotá de uán, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde oinno oinno gurufore beci dawot ókkol dil de asé, dawotore kobul no gore. Zar zar faáthi loi tete fori tággil, zar zar geén loi tete alok alok gorí boi accíl. Dawot kobul no gore. No goillé yó honíkkor acá Arkan Rohingya Salvation Armye no gorí baade nizor kucíc nize gorí ar eddúr powerful óiye. E Mog Bormar loi, zalem loi hámica mukabela gorát accíl, gorát asé yó. Toi 2026 zehón goillé ze eggúa maramari Bangladecór border side loi ar óiye, ibár modde Arkan Rohingya Salvation Armyre ze honíkke zodi nam loi aré berádde óito gilé yó, tará de asé sóiyi no óde óile berái no faribó. Aró hoito saidde de asé mane ki ze ARA Nobi Hosen group, Islami Mas, tará yó ARSA loi ek óiye, mille, yáto no mile, milibó, endilla ekkán hotá soledde asé. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain loi ze honó uggúa group ettefakor sáte miliyaré zodi ham gorédde óile, taráre fura Rohingya zatittún welcome gorón sa. Añára saidde yían, ettefak yían, doccúa fañssúa fathi banaiyaré alok alok gorí boitónnan faida no. Beggún mili uggúa óiyaré zodi ham gorédde óile, añárar hók añárattú faite asán ói zaibó, deri thaim no laibó. Yíanor modde kúci óibar hotá. Zodi ettefak óiye de óito gilé eriya, ARA Nobi Hosen group adde Islami Mas, RIM hoódde ibáre, itará zodi ettefak óiye de óito gilé ARSAr báiyain loi, yían añára fura Rohingya zatittú ekkán de asé mane ki kúci foida óiye fán óibo. Añára saidde yían, añára bos saidde ekkán wojja, ekkán moksód yían, ettefak. Ar RSO hoódde íba honó fathir loi no miya. Ze honó fathire dóngco goríbolla saádde RSO hoódde íba. Óke tók, íba Rohingyar de asé uggúa nalayek fathi. Ek kinare fori tók. Ek kinare fori tágonor zoriya tarár ki faida óibo, tarár ki luksan óibo de yían tará sármettún buzibó de. Tará zehón ettefak no sinér, tará zehón niki ek fathi ar fathi loi bointo no saá, ar kiyé boinne de fúinile de asé ducmoni goré. E yían tarár ekkán cáza tarálla aibó de eddin. Tarár uore, tará zeto cókticali óibok, zeto cókti tagot taráttu táibo tók, lekin tará ziín goijjé iínor cáza tará faibó. Añáráttu ferecán ówa no foribó mor báiyain. Añára Rohingya koum ziíne ettefak sinír, ettefak gorí ham gorír, iínottú ferecán ówa no foribó. Zibáre buzái no fare, zibáye no mane, zibáye goddari goré, zibáye uzan solé, híbar cáza híbaye fai zaibógoi. Zibá RSO. Itaráttun buk fáçi zargói. RSO walattún buk fáçi zargói. Hon hotálla? ARA adde Islami Mas ARSA loi ettefak óiye buli hoi fúni taráttu buk fáçi zargói. Hé tunor modde taráttu hon accíl de ki, uitará ettefak ói faijje, añára kiyólla ói no faittam, añára yó ettefak óiyum. Sairgúa guruf añára ekku fúañti uggúa ói zaiyum boi. Yar age golti hosúri goillé añáráre maf gorí dibolla. Añára héndilla sármettún golti hosúri ar no goijjúm. Héndilla koumor loi wada gorí ar zodi RSO ettefak óibolla saádde óile, yíanor modde RSO lla bálai asé. Zodi ná bóle ar Islami Mas adde ARA, ARSA loi kiyólla ettefak óiye, tarár loi ducmoni loi lagi táiggum héng hoódde óile, mithi zaibói de honnúa? Ki ARSA mithi zaibói de? Ki ARA Nobi Hosen Party mithi zaibói de? Naki Islami Mas mithi zaibói de? honikka miti no zaibói. Sóiyi salamot ettefak unite óiye de amar beci ekkán tagot cókti. Duniyai udde mitai no faribó. Tók de RSO mitaibó. Miti zaibói de hon no? RSO. Ehón RSO ttu dhoóñre dóijje de ki uitará ettefak óiye buli hoór. Uitará de tinnúa guruf ettefak óiye buli hoór. Ettefak yíanor mazé añárar kiyólla no gola. Añára kiyólla góli no farir. Añára kiyólla goddari gorí ek kinare boói táiggi. Yían de añárar uore eddin mosibot aáit faribálla. E hotágan tarár matár mazé no gola de óite gile, tarár uore de asé beci dhoóñr ekkán mosibot aáit fare. Taráttu yó buzón sa. Dhoilla bodhoilla nam di di, lamba than boói tákon, koumor loi fóñçe fóñçe ducmoni adde goddari gorón, ham iín honikka fosón no goré. Ham iínoré, héndilla hamoré, añára fosón no gorí. RSO ye ze ham iín gorí aiccé, honó Rohingyaye fosón no goré. Ekzone yó fosón no goré. Héndilla fosón no goré de ham iín tará goré héen goillé. Taráttu zeto boro tagot cókti táibo tók, tará de asé, yáto Bangladecór bordarot, yáto Bangladecór bútore, yáto Arkanor bútore. Honó zagar mazé tará cánti gorí tái faron mockil asé sár mottún. Yían tarár matár mazé taráttu gólon sa. Ettefak hoó de yían ki ciz de? Ettefake ki gorí fare de yían? Taráttu buzón sa. Fúde añára politik guruf, politik bec buzí, siyasot bec buzí, zikká mone hoó ikká eén gorí fari, oón gorí fari, yían hoó de goddari. Yían honó bahaduli yó no, bahaduli ubar hoó de. Bahaduli ubar hoó de zibá Mog Bormar loi lorai gorí fare, kafer loi lorai gorí fare, íbar hoó de bahaduli. Nizor koum loi goddari adde bahaduli gorí de íbar bahadul no hoó, íbar zalem adde ducmon hoó de. Acá gorí onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.